Muab lub tsho khuam ntawm no xwb na, ua kom txawv lawv ib thib na. Muab tsho khuam. Tsis yog, cia li hle khuam, ua kom txawv npoo tooj lawv kiag na. Qhab loj xwb na, tuav no. Koj khuam ib pliag kuv Ua yuav tuag es li os. Nkauj yuav tiv, tsho koj mam hnav. Pom kiag hluas nkauj, tus hluas nkauj kuv hais koj tus ne, koj mam li no na. Hnav los twb tseem hnav ntxeev, hnav los tseem hnav ntxeev thiab no mas. Tsab sis ua Tsab, Tsab ua Tsab. Me ntsis wb hauv tsev tso mam mus thaij, wb tawm qhov twg.